Атын эмиэ үчүгэй барар буолааллар хаччыйын хайан киирмэттэ. Уонна хайатын асынаал дьэ хайдах онно киирбити диэми ол кэнтэ алгыстары көрүппэ буолбутум нанаар дьыалан Ити күннэн буолахтуон бүгүҥҥү рубрика охтохтордун билсиһиигэ кэллэ Айал охтохторго хаһан кэлбитин кэпсиэҕэ охтохтор охтох туһайбытын хаһан билсиспитин уонна бэйэтин туһунан билиһиннэриэҕэ. Роорум мин бэйэм Мэхаҥаластан төрөөбүтүм төрөөбүт сирим Мэхаҥалас онтон туохха үөһээ Бүлүү көһөн кэлбитим Кыраһыдьа балтараалаахпар уонна оҕо сааһым онно улааппыта уонна биэс оҕолоохпун үлэлиэх сылдьабын киирэн Так, Гаанньыты кытта хаһан билсиһиний диэн туохха бастаан истэр этим Инстаграмҥа уонна алгыска кэргэним эмиэ онно бииргэ үлэлиир. Аны кини сылдьар этэ алгыска. Мин эмиэ үлэ боростуой алгыс диир буолаам дии. Онтон хайаан биирдэ сылдьыбыта онтон аныгыскы буолар алгыска мин сразу барбыта эмиэ. Кэпсээбитин кэннэ олох атын алгыс эбит. Үөрдээҕи Онно сразу хайда эрэ туох интэриэһинэй алгыс. Биллин көрдүм иһиттим. Асадыл көтөрүн миэнэ суор. Асадыл утуйан турнуохтаҕа. Утуйан туруу суор. Ону болкоммор хаҥарар эбит. Түннүгү минньигэ соһуйан тутта. Онтон наһаа дьиэбитэ буолта. Уонна ол алгыс суох диэн этэ били. Онно үп-харчы иһин диэн этэ. Ааһа, эмиэ үлэлиир таам диэн. Онно атыы диэн этэ. Онно атыым эмиэ үчүгэй бары барар буолааллар ини. Харчы иһин хайаан киирэн бардай. Хайатын Астынаам дьэ хайдах оннук киирбитин өйүппэттэрин диэммин ол кэнниттэн алгыстары көрүппэт буолбутум нанаар сылдьан онтон биирдэ төрөөбүт күҥҥэ ыҥырдылар доктор алгыс ааттыктара бириэмин бириэмэлээх буолаҕына илдьэ кэлэр диэбиттэр ол иһин бириэмэм баар этэ ол иһин барыстаҕым дии онно тиийэн бараммын Оҕо кытта онно билистэхпит дии. Уонна миэхэ миигин сыаппытын улаатыннарар этим, миэхэ үлэлии киирэҕин диэн толкуйдаабакка сразу «Эй, киирэн буолаайы» диэн. Онтон өйүнүгэр да хаанда эмиэ звоннаабыта. Сайпыт этэ, онно сразу сылдьа кэлбитэ. Онно же үлэлээн киирэн барбытым. Сыаппытын оҥостон, ремоннаан иһин. Ничего, билигин билигин Онно онтон киһи уларыйар аайы эбитэ. Урут атын киһитин билэн олоҕор киһи. Киһи олоҕо да уларыйар эбит. Дьэ, онно хайдары Онно ааккын этэ Аппын туохха эппитэ? Приемҥа бараттахпына. Личный прием. Аа, личный приемҥа. Разве онно эппитэ. Онтон бу күһүн үлэлии киирбиттэн уже айаал диэн ааттаммытым. Ааппын өһө уже Айаҕынан эрэ истэбин. Уонна ханна тиийэн аа туохха Тарпайдым үлэлии. Онтон ремоннаан бүтэрдибит. Онтон мин туохха киирдэҕим. Эмэгэт оҥорор буолан Эмэгэт оҥордум. Онно сылдьыбытым онтон хаһаанньыт эттэ Чороон оҥоруохпут этэ онно эн чороон оҥорор киһи буолуоҥ диэтэ. Аны мин испэр эмиэ үөрдэҕим да чороон оҥоруохха баарый. Мин оннук киһи атынтан атын үлэҕэ оннук хайыыбын элбэҕи дьокуммаҕарым. Биир эрэ дьокуммаҕарбаппын. Элбэҕи билэн-көрөн улаатан Онтон чороҥҥо киирдим. Эмэгэппэр үчүгэй баар эбит эмэгэт оҥорор интэриэһинэй үлэ. Онтон чороҥмор киирэммин хайаатын чороон эмиэ интэриэһинэй эбит. Онтукабын хайдах эрэ чороон туох эбитэ киһиэхэ эмиэ майгынныыр буолар эбитэ. Ону оҥоро олороммун маннык ааттыыбын ини чороон ааска маны биир атахтаах оҥорбутум онно хайдах эрэ кыбыстан турар кыыс курдук. Кыбыстанньаҥ кыыс диэн оччороммун ааттаабытым. Маннык арааны киһи майгын таҕына маннык чороннор бааллар эбит. Ана имэрийэ дьон хаҥа төрөөбүт оҕо курдук оҥороҕун хайта инчэҕэйинэн оҥорор хайта барар ол иһин төттөрү курдук. Ол курдук төттөрү аны кривая чороҥун бүөбэйдээн Сыдай көрөн оҥоһуллан бүтүөн Туохпутун иһин оһорбутун иһин олох тутуһабыт тугунан оҥоробут мээнэ уруһуйдаабаппыт Браво. Бу күһүн эмиэ үөрэммиппит дии бу киирэн үһүө буолан сарыы Айааны чороonu оҥорорго үөрэнэммит. Киһи мээнэ оҥорбот чороону. Дьин биир үөрэниэххэ наада. Оһуорун иһин. Бастаан хайдах ыарахан буолбута сатаан киирэн бардаххына үчүгэй баҕайы. Отой чороон оҥорор буолуохпут диэбиттэригэр айаал хараҕа сандааран сылдьар дэлби тугунабыт аһа диэн курдук онтон тугунабыт сыахпыт манан буолар ээ бу өттүгэр чараннар буолабыт дии үлээн хараҕа умайа сылдьар, дэлби үөрбүт-көппүт, биһиги чараан оҥоруохтаахпыт, сахалыы чараан дии-дии үөрүү-көтүү бөҕөтө, турунуу бөҕөтө, сирэйэ-хараҕа даже уларыйбыта. Аһа. Онтон хайатыбыт хоспутун аҥардаһан, биһиэхэ баччагый диэн квадрат киирбиттэрин араас оҥорбуппут. Балтараа күнүнэн оҥостубуппут үһү. Арыгылыын үүрэн-көтөн, матырыйаалбытын булан аҕалан, Сааппытыттан саха чороон иҥэн тоҕо диэтэр Сахалар хосторо диэн. Тоҕо диэтэр туох диэн үһүбүт дии. Аны сарыал диэн Басылыкота уонна Айаал уонна Хатыҥ Арыйаанылар диэн. Кырдьык саха диэн. Саха диэн. Арыйааннык дьон хайаан ааттыахпын наада буолла дии. Онтукуйдан ээ оннук диэн наһаа үчүгэй таххарайын. Барыта хатана-хатана үчүгэй. Онтон итин онтон аттах диэн дии. Бу эмэгэккин хаһан Эмэгэппин диэ. Бастаан мин былырыын универсальнайда икки эмэгэттэх. Универсальнайым баар. Манна бу төрдүн бэскин туолбутум. Онно кэргэним бэлэхтээбитэ. Онтукабын кытта Оох астына сылдьабын. Хайыр эбитэ. Киһи уларыйа уларыйбыт уонна тугу хайыыр. Баҕанаан туоран киирэн барар, били урукку туох да проблема суох диэн чэпчэки баҕайытык сылдьаҕын ини. Барыта үлэҥ барыта хатанан иһэр дии. Аны били баҕа санаа этэр буоллар дии. Ону баҕа санаатым бүттэ, онно кэлдьик уон интириэһинэй диэн малбын сүтэрэрин диэн докумуон Манна эмиэ көрдөстөххүнэ уже ким булан ылабын. Кэнники тугу даҕаны оҕо санаан иһитэрээһин баран булабын онтубула. Бу мужской эмэгэт холобур бу айаал хараҕа уоттанан баран сылдьар этэ диэтин дии. Бу мужской эмэгэт целеустремленнай уонна целенаправленнай буоларга эмиэ көмөлөһөр эр киһиэхэ. Ол иһин бу хараҕа уоттанан, отой сирэйин-хараҕын көрө турбут сирэйин-хараҕын кэлии-барыы отой хамсанан элэҥнээн олорор буолуоҕа. Оннук Онтон универсальнайга хаһан ыллыгар Бары. Ана оһолааты туттарысты. Онон буту онно эмэ. Быдьан тугун дьиэбэр үлэлиэтэр. Чороммор уһа дьылын. Онно эмиэ сарсыарда кэпсэтэбин. Туох. Бу мин холобур иккиэбит диэн. Дьоҥҥо тыыннаах диэн. Ынырык көмөлөөр. Нараа оҕолорбун көрсөр, хайыыр оҕолорум дьиэҕэ күөдү дьаллар барыта. Онно тугун утуйарбар кэтээччибин. Оччоҕуна наһаа үчүгэй түүллэри көрөсүн үһүбүн. Интэриэһинэй. Охтоох туһаайан быһаарбыта бастаан бу эр киһини күнүс кэтин күн күүһэ үлэлиир, онтон бу универсальнайы ый күүһэ күһүн илдьэ сылдьар, ол иһин утуйаргытыгар кэтин диэн быһаарбыта эр дьоннорго. Онтон бу чүөчэлэр биһиги күннэри күнүс кэтэбит, онтон утуйарбытыгар холобур туттан утуйабыт. Вот. Охтоох Туһанньыкка уонна махталым улахан олохпун уларыппытыгар олох атын киһи буоллум. Онно маннык эмэгэттээх улахан бэйэбэр олох эрэллээх сылдьабын. Туохтан даҕаны кыбыстыбаппын, куттаммаппын. Дьэ оннук буолар эбит. Элбэҕэ оҥороро. Саҥа идэ, саҥа үлэ, саҥа билии дьэ барыта олох. Тохтоон биһиги ааппытын уларытан, үлэлээн, Этэргэ дылы бу саҥа профессияны баһылаабыт дьоннор олороллор. Холобур бу чороон иҥин билбэтэхтэр билбэт этилэр буолар. Бу алтанынан оҥоһугу эмиэ бу хас даҕаны саҥа идэни баһылаан олороллор. Биһиги олохпут бары 110 градус өссө 360 буола отой уларыйан олорор дьоммут. Оннук буолар эбит. Үөрэбин дьоҥҥо көмөлөһөн Урут мин урукку өттүм мин хайыыр этим. Дьонтон холобура Россия да билигин наоборот дьоҥҥо көмөлөһө сатыыр үөрэт. Вот. Биһиги охтоохтор бары туохха үлэлэһээччибит дьоҥҥо туһалыыр гына итини охтоох туһаанньыт арыйар, көмөлөһөр, үөрэтэр, такайар. Вот. Бүгүҥҥү рубрикабытыгар Айаал ыалдьыттаата, өссө даҕаны атын выпусктар баар буолуохтара. Ютуб каналга киириҥ, баттааҥ, подписаться диэни баттааҥ. Биһигини кытары буолан, көрсүөххэ диэри.